Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uêñ kơ lan ƀĕ lan. Lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua păn kơ. Hiăp kơ arăng jĭt mă pơtih lah. Hiư̆m pă rui ih dŏ mơ̆ng thun ih dŏ thun kơ lĕ ih truh pơ Thái anai? Kâo dŏ pơ Thái anai, ơi adai tăt kâo mơ̆ng thun blan 6 thun 2015. Tơ truh pơ blan 6 thun 2023 anai truh hĭ 8 thun krep ƀing ta lĕ. 8 thun leh? 8 thun leh, thun anai anai. Samơ̆ ka truh pơ blan ñu ôh. Đe anŭn, kiăng mơ̆n ơi adai wai lăng kâo kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆n mơ̆ng anai pơ anăp. Thun phrâo anai kâo kiăng kâo đuaĭ. Anăm brơi ta rơgao thun phrâo anai, thun 23 anai, brơi tŏng yŏng thâo hĭ tơm lĕ lăng. Kiăng ơi adai tăt anai kâo pơ anih, čar tal klâo dih. Hiư̆m pă tơlơi bưp ih anŭn, ih dŏ ƀơi čar Thái anai, anŭn hmâo tơlơi rơngot lu ƀôdah hmâo tơlơi mơak. Tui ih dŏ čar Thái, ih dŏ Việt Nam hiư̆m pă ih ƀuh, ƀơi mơak biă. Jing ih tơlơi đeh sara ta anŭn ñu kơnar mơ̆n anŏ mơak, samơ̆ anŏ tơnap anŭn ñu, tơlơi anŭn pơ Thái anai ñu hmâo anŏ thoải mái biă. Anŏ tơnap anŭn ñu tơnap mơ̆ yơh, yua kơ ñu hmâo dră čar arăng ta anŭn ƀu hmâo hră pơar. Ƀơi anŭn anai anŏ tơnap ta, ta ƀlăt hyu anŭn lu huĭ mơ̆n, ta nao mơ̆ng tơlơi mơ̆ng tơpuăl lu mơnuih lu anŭn, jing ta huĭ. Yua kơ ta arăng ka ƀu pơtô ơ ta mơnuih biă mă čar arăng ôh, yua kơ čar anai jing čar tuai. Anŭn yơh ta lĕ, yua kơ ta hmâo ơi adai anŭn jing ơi adai bư̆ pơgang hĭ, arăng hmâo tơlơi pap čar arăng. Arăng hmâo tơlơi tui hluai, tui hluai kơ ană mơnuih ƀôn sang đôč, čar arăng ƀu ngă kơ ană mơnuih ƀôn sang ôh. Čar ta pô ñu ngă lu kơ dră. Laih ñu ngă mơ̆ng tơlơi kiăng hmâo prăk blan hmâo mơ̆n. Ñu ngă mơ̆ng tơlơi tŭ juă, mơ̆ng tơlơi hơgŏm hmâo mơ̆n lu dră yơh. Čar ta pô anŭn yơh jing hĭ ta hmâo ơi adai anŭn jing hĭ ta pap brơi mơ̆n ƀing ñu, ƀing ñu ka thâo hluh ôh. Anai Yuan lĕ anŭn tự do. Ñu hmâo mơ̆n, ñu lĕ kâo tự do brơi cộng sản, tự do tín ngưỡng tôn giáo. Samơ̆ ta anai cộng sản kĭ đôč. Samơ̆ bruă ñu ngă tui ngă sat đôč. Anŭn ta ruai glaĭ, ta dŏ čar tuai anŭn tui kâo sui yơh. Yua kơ ơi adai ƀu lui kâo lui, ñu pap brơi mơ̆n. Anŭn kơ kâo ƀing ta yua lĕ brơi kâo lu dơ̆ng, kiăng thun anai, kiăng kâo dưi đuaĭ ataih mơ̆ng čar anai dơ̆ng. Anŭn anai, ră anai ih dŏ tơlơi tơnap, ih rơkâo Ơi Adai, ta rơkâo wơ̆t ih wơ̆t kơ ta, kơ kaĭ mơ̆, ta kiăng ƀu dưi dŏ ôh, čar anai dŏ anih čưh đôč yơh. Dŏ jơ̆ng jai. Jơ̆ng jai đôč. Pơ tơdah Ơi Adai tăt ta truh hĭ čar tač rơngiao, hiư̆m pă tơlơi krŭ hăng tơlơi khăp lŏn čar, hiư̆m pă ih mĭn, ih dŏ khăp lŏn čar, ih kiăng dŏ hiư̆m pă ih mĭn lĕ? Ta ƀu thâo đŭt ôh. Bruă ta ngă, ta ƀu thâo đŭt ôh, lui abih tơlơi hơdip ta đôč ta đŭt. Ta kơtuai phŭn ñu đôč. Yua kơ đŭt anŭn thâo đŭt ôh, hrup ta čŏng kơyâo, phŭn ñu rơngiă tŭ, ăt ñu bluh glaĭ ƀơi anŭn dơ̆ng mơ̆n. Anŏ ta kiăng ta anai ăt anŭn mơ̆n. Anŏ ta kiăng kơ yua kơ tơlơi đaŏ ñu lĕ tơlơi čang rơmang hăng tơlơi pơklaih. Pơklaih anŭn mă ƀu pơklaih mơ̆ng sa bơngăt mơ̆ ôh, pơklaih mơ̆ng đeh sar truh kơ bơngăt. Hlơi pô ngă tui tơlơi Ama ñu hmâo brơi, ñu pơtă laih mơ̆ng hrŏm hră Ơi Adai lĕ. Anŭn, gih lui pơk sang, lui đang hmua, lui čar gih pô, lui adơi amai, lui amĭ ama, yua kơ ñu anŭn ta či ƀuh glaĭ yơh, tơlơi pơklaih mơ̆ng ñu pha brơi. Anŭn ta biă mă ta kiăng tơlơi rơngai Ơi Adai brơi. Anŏ ta kiăng mơ̆ rơngai drơi jăn ta, kiăng mơ̆n lĕ rơngai kơ lŏn čar dơ̆ng ta kiăng mơ̆n mơ̆ng dua kơdrĕč anŭn ta thâo lui đŭt ôh. Khŏm djă nanao lui abih tơlơi hơdip ta. Pơ anai ñu ană ƀôn sang ta, ta truh pơ čar Thái anai ñu hil hă ƀôdah ñu mơak ană ƀôn sang ta anai. Tui kơnuk kơna Yuan, ñu tŏng ta wơ̆t ană plơi pla ta ñu mưč mơta anai ñu. Ta lĕ dua bơnah. Ta lĕ anŭn mơ̆ng hrŏm hră ñu hmâo mơ̆n, ñu lĕ anŭn hmâo mơ̆n ha bơnah adơi ayŏng ñu khăp ta, hmâo ha bơnah adơi ayŏng ñu ƀu khăp ôh. Yua kơ ñu ƀu thâo ôh Ơi Adai ruah anŭn, ƀing mlŭk jing rơgơi ñu lĕ. Ƀing rơgơi anŭn jing mlŭk kơ lŏn tơnah. Anŭn ñu ƀu truh kơ pơ rơgơi kơ Ơi Adai brơi ôh. Anŭn ñu dua ñu, ñu pơsua, laih ñu pơklă. Anŭn ta lĕ anŭn ñu hil abih ñu ƀu hmâo lĕ. Tơdah ñu khăp abih ñu hmâo lĕ, ñu tŏng yŏng đôč. Hlơi pô thâo bruă Ơi Adai ruah anŭn, ñu thâo yơh. Ñu thâo pap brơi yơh kơ mơnuih Ơi Adai ruah. Yua anŭn rui bơni ih lu kơ abih bang ră anai kơ ană ƀôn sang ta anai anŭn lu ta ƀuh dŏ tơlŭk. Dŏ čruk lian đa đaŏ kiaŏ tơ kơ tơ Yuan kiaŏ krê. Tui hăng lu ayŏng adơi plơi pla dŏ sang krư̆ ƀu djơ̆ čô ta ôh. Đa lĕ tui dŏ pơ Thái đah, đa ƀu tui dŏ gir ôh đuaĭ glaĭ hĭ. Lu đuaĭ glaĭ. Ƀu đuaĭ glaĭ lĕ kơt ñu ngă, anai lĕ ur sire dơ̆ng, hiư̆m ta hmâo lian dơ̆ng. Anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta mơ̆ng anai pơ anăp, tơdah ta ƀu thâo pơmĭn nao pơ anăp ôh. Ta kơnơ̆ng ta pơmĭn kiăng ta kơ arăng đĭ lŏn čar ta pô, lŏn ala ta abih laih. Ră anai ană čô čĕ ta anai lu tơlơi dleh dlan. Pơkiăng ta ih mĭn mơ̆ng anai pơ anăp tơdah tơlơi rơngai laih. Ta pŏk lĕ plơi pla kơdih anai hiư̆m pă ih kiăng arăng pơkra, rơka tơlơi đaŏ hlâo hă, ƀôdah rơka lŏn čar hlâo tơ ih kiăng. Bruă kâo kiăng anŭn kiăng hmâo lŏn čar lăng, hmâo tơlơi đaŏ. Djơ̆ yơh. Lŏn čar anŭn čem kơ đeh sar ta, mơ̆ng đeh sar ta hmâo iâu laĭ anăm. Anŭn yơh kiăng hmâo lŏn čar hlâo. Anŭn yơh hmâo tơlơi đaŏ. Djơ̆ yơh. Ta lĕ hmâo tơlơi đaŏ anŭn, ta ƀuh yơh tơlơi đaŏ. Hmâo, samơ̆ ƀu hmâo lŏn čar anŭn ăt kar kaĭ. Lah. Đih kơ tơgŭ, tơgŭ kơ đih. Ta hmâo soi lĕ hmâo ñăm. Hrup anŭn lĕ ta hmâo lŏn lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ. Djơ̆ yơh. Tơ anŭn anai anŏ djơ̆ ñu anŭn. Djơ̆ laih. Yua anŭn bơni ih lu rui tơlơi ta ƀuh anŭn wơ̆t kâo wơ̆t ih anŭn lu ayŏng adơi ta ƀuh anŭn ta kiăng lŏn ala hlâo. Lŏn ala. Tơdah kơ arăng lu mơnuih lĕ ih đaŏ ih mơi kiăng tơlơi đaŏ hlâo, tơlơi đaŏ hlâo, tơlơi đaŏ anŭn. Ƀu djơ̆ ôh. Anŭn hiăp plŏm đôč, hiăp plŏm Ơi Adai čih lui. Prar čar Êstin, prar čar ƀar arăng lĕ anŭn, Sembro tih, yua mơ̆ng đưm lĕ ñu đưm laih. Ñu kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ ñu pô mơ̆, ñu hmâo lŏn čar ñu pô, ñu hmâo yơh sang tơnum. Anŭn yơh. Anŭn anŏ djơ̆ ñu. Anŭn arăng plŏm hĭ, arăng plŏm kơ yơh khua lŏn tơnah ñu kơtang đơi, ñu tŭ juă kơ ƀing đaŏ. Anŭn ta ƀu thâo anŭn lĕ ôh. Ta pioh Ơi Adai pơ kơđi ñu anŭn. Djơ̆ yơh. Yua anŭn abih bang bruă tơlơi hơdip ta ră anai ta kơnang mrô sa ta kơnang Ơi Adai, Ơi Adai brơi tơlơi thâo hluh. Ơi Adai brơi hmâo tơlơi hmâo pran jua ñrăng pral, Ơi Adai brơi tơlơi sung kơtang mơ̆ng ñu, kơnơ̆ng anŭn ta ƀu dưi ngă sa mơta kơt ôh ta. Anŭn. Wơ̆t met wa khua mơduôn ta dŏ anih čar Việt Nam ta lu kơ tơlơi rŭng. Tăp năng mŭt lĕ đaŏ kơ Yuan lĕ arăng tŭ wê mơ̆. Yuan ta rơngot tơ ñu. Lĕ dŏng hnưh, Yuan hă ƀôn sang ta anai kơ hmư̆ lĕ hăng tỉ anăm wĭt dŏng. Anŭn nă. Čah čreo ta anai ñu kơ ka hmư̆ hăng tỉ hăng trăm kơ hmư̆. Samơ̆ tring gah Plei Ku tăm măng tỉ anăm wĭt dŏng. Dŏng kơnuk kơna Yuan anŭn. Biă dŏng. Pơ măng tỉ anŭn lĕ lŏn ala kơ hmâo. Nă. Anai lĕ đa tui kâo brơi tăm brơi rơm tih kâo pơdah mơ̆. Gah anih Hoàng Anh, Gia Lai anŭn lĕ hmâo sĭ mơnuih. Ñu iâu, Yuan iâu anŭn ban nội tạng. Tơlơi sĭ hăng Trung Quốc mơ̆ plơi. Yuan ta rơngot kơ ană plơi pla ta mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn wơ̆t ih wơ̆t kâo, wơ̆t ta kâo dŏ lĕ tơnap tap čar Thái anai. Wơ̆t ta truh čar Mi ta ƀu lui kơ tơlơi anai, ta kiăng pơdah nanao. Ƀu thâo đŭt ôh. Ta kơ, ta lĕ ƀu mơnơi brơi tơgŭ sa pran jua. Laih ta ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam Ơi Adai brơi kiăng hmâo lŏn čar rơngai, kiăng Ơi Adai brơi tơlơi dưi. Yua kơ hlơi pô đaŏ či hmâo tơlơi čang rơmang, hmâo tơlơi pơklaih. Pơklaih kiăng hmâo ƀing khua lŏn tơnah, ka ƀu thâo hluh anŭn, kiăng Ơi Adai pơdah pran jua ñu kiăng thâo pap kơ mơnuih đaŏ. Laih dơ̆ng pơkra brơi lŏn čar. Tơ̆ng čar Palestine anŭn. Anŭn kâo kiăng biă mă. Yua tui ih ƀuh ră anai tui lu ayŏng adơi ƀôn sang met wa ta, đa ană mơ̆n, đa adơi đeh. Tơña ñu lĕ anai kiăng đuaĭ ră anai hiư̆m pă ih mĭn. Kiăng tơdah ñu đuaĭ pơ anai. Tơlơi bet hyu anŭn, anŭn tui hăng dră Ơi Adai ruah ñu yơh. Tơdah ñu pơyơr pran jua, ñu hiam mơ̆n. Ta huĭ ñu ƀu pơyơr pran jua. Ta huĭ ñu ƀuah, ñu rŭng anŭn, tui hluai ñu, ta lĕ ta ƀu thâo pơgŏ, lĕ ƀu thâo pơyơr lĕ, tui hăng ñu pơyơr drơi jăn ñu pô. Anŭn ta mơak hăng bĭt, yua kơ tơlơi dưi pơyơr ñu thâo gir tơl đŭt ñu. Tui hmâo tơlơi hơkrŭ kơnar yơh. Anŭn ta kiăng. Yua anŭn abih bang met wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi sang anŏ mơi yơh lĕ kơ tơlơi hơdip. Yua ta găn tơlơi tơnap lu kah, ta thâo gir. Tơdah ta hmâo găn ôh kơ tơlơi tơnap, hmâo tơlơi ôh, tơlơi hơdip ta grăp mơnit mông ta ƀu thâo gir ôh. Yua lŏn ala ta ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ta dŏ ngă hlŭn arăng. Mă mơ̆ng thŭn 75 đôč ta ƀuh. Hlâo kơ anŭn ơi yă ta djai yua lĕ lu laih. Mi rai ta djai yua kơ Mi, Prăng nao ta djai yua kơ Prăng. Samơ̆ lŏn ala ta pô ta ka djai. Anai mông anai yơh. Yuan sua anai ta kiăng mă klĕ kơ lŏn ala ta. Kiă kriê lŏn ala ta pô, wai lăng ta pô. Anŭn bơni ih lu rĭ hă? Bơni. Mông mơi mơ̆ng lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi. Bơni ƀing mơ̆. Thâo djă pioh kơ tơlơi kiăng hmâo lŏn čar. Anai kơt ih kiăng pơtă kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Blung hlâo đaŏ kiăng gir tơl đŭt abih tơlơi đaŏ, tơlơi hơdip. Đaŏ brơi gir tir, tui Ơi Adai ruah. Lĕ dua ta kiăng Ơi Adai pŏk brơi ƀing khua lŏn tơnah tui hăng čar ta pô dih, kiăng ñu thâo pơplih, thâo pap brơi ƀing mơnuih đaŏ. Lĕ mơnuih đaŏ, ñu đaŏ Ơi Adai, ñu ƀu đaŏ mơnuih ôh. Laih anŭn kiăng ñu thâo brơi kơ tơlơi rơngai. Blung hlâo, kiăng kơ ñu thâo pap kơ mơnuih ƀôn sang ngă đang hmua. Anăm ngă tui hăng pô ñu kiăng lĕ ngă đang hmua ƀu brơi ôh lĕ phă rơ̆ng nao krư̆ hĭ kơ. Hmâo mơ̆n, anŭn ñu đăt lĕ yôm tơlơi gŏm. Anŭn ñu kâo tơhmăk tơlơi nanao. Mơ̆ng bruă cộng sản dih ngă. Anŭn kâo pơthâo ană plơi thâo gir, thâo pơtrŭn pran jua, thâo răng tơƀôh hiăp, anŭn hơdip kiăng thâo hmâo Ơi Adai, anŭn yơh pơphun ñu. Bơni lu rơi hă. Ơi adai tơbiă ih. Bye.